Ай бусалба нах, вай таханлера дийцар а собарах лаьцна хир ду, элчан хилла долуш долу собар шех а, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай элчан Мухьаммадан дина долуш долу омраш юкъехь а, вай элчан Мухьаммадан цуьнан хилла долуш долу собар а, цунна мел бина болуш болу зе, зуламах хӀума шадерг вай дийца даьхча ма вайга чекхдалча, чекх а даккхалур дац, цхьана 10 минот чохь, 15 минот чохь дийцалур дац, 15 сахьт чохь дийцалур дац, 24 сахьт чохь дийцалур дац вайга, амма доцца дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, элчано, Делан салам хуьлда цунна, вайна, цуьнан дахар вай дешчи, цуьнан дахар, дуьнен чу ваьлчхьана дуьйна, да воцуш, нана йоцуш, да-нана ца хиларца ша бо долуш хьалакхиуш, шен дерриг а заман чохь ша къе, мис, гӀийла, ша хьалакхиарца, иштта шена Дала пайхамаралла тӀедоссийта шен Ӏаламашна ша дин кхайкхо ша дӀакхайкхочу хенахь, массо а хенахь цунна хилла долуш долу, цунна хилла болуш болу зе, цунна дина долуш долу зуламаш вай дийца даьхча, цуьнан чаккхе йоцуш ду. Амма элчан омра деш, вай АллахӀ субхьанаху ва таӀала боху сийлахь долуш Къуръан чохь: «فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل». Собар долуш хуьлийла хьо боху, хьол хьалха хилла болуш болу пайхамарш санна. Царех Муса пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ӏийса пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тахана йолуш йолу заман чу хьакхаччалца и пайхамарша а сийсаз беш бу. Амма тахана и сийсаз барх а АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен динанна а, шен пайхамаршна а, шен овлияашна а, шен герга болуш болчу нахана а зе-зулам хуьлуьйтур дац. Ша доссийна долуш долу Къуръан, и мел чӀогӀа и беха гӀертарх цхьаьннига а беха а далур дац. Амма мел чӀогӀа элча, Делан салам хуьлда цунна, и сийсаз ван гӀертарх цхьаьна дерг цунна мискъал зарратал цунна а сийсаз балур бац. ХӀора шен заман чохь а, хӀора шен хен чохь алар ду, шен хен чохь меттиг бу, тӀаккха дуьхьало ерш йолу меттигаш бу. Амма умматан тӀедогӀуш долуш долу зе а ду, стагана хӀома шена чохь дуьсуш долуш долу зе а ду. Собар ду бохуш дерг, уггаре хьалхарниг собар бохуш дерг, цуьнан маьӀна Ӏарбо маттахь, هو حبس والكف. Шен собар маьӀна нохчийн Ӏарбо маттахь маьӀна муха ду аьлчи, хьо хьайн хӀуманна тӀехь сацавар ду-кх хьайн ахь, сацавар, хьо сацар, иштта хьо хьайн тӀехь, хьайн син тӀехь дола дар ду, собар бохуш дерг. Иза истилахьан, тӀаккха фикъхан чохь, Ӏилман чохь и муха ду аьлчи, шен цхьа хӀума Делан дуьхьа Ӏаддитар, цхьана хӀуманах и вониг делахь, иза хӀума, и хӀума ца дар, оцу тӀехь ша, цу тӀехь ша цхьана агӀора шен сиъ, шайтӀан луур далар, кхечарна луур ца долуш, ша тӀехь ларвар ду. Иза элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан сифаташах а, цуьнан гӀиллакхах а цхьа гӀиллакх ду, муъминчу нехан, садикъинаш, муъмининши гӀиллакхах цхьа гӀиллакх, хазал, дикалла ю иза, собар хилар, массо а хӀуманна тӀехь собар хилар. Вай элча, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан дахар хьаьжча, юьхьера чеккхен валлалц а собар ду цо дийцинарг а. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шена оццул зулам дина болуш болу нах, цкъа доӀа дина, хӀаллакбе аьлла доӀа ца дина цо. Оццул ша сужданехь волчу хенахь шена тӀе чуьйраш тӀеюьттуш, кхош тӀедетташ, боьха мел долуш долу хӀуманаш цунна тӀелийлаш, цунна мел чӀогӀа дерг боьха хӀуманаш дуьйцуш, оццул дуй, цунна шен дахарехь цхьана цхьа стага омра дина а бен а ца вейтина цо. Шен бахьана долуш и зулам ца хилийта, амма АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунна гуш ду шадерриге, ша къена, ша Ӏаламашна къинхетаме веана хиларца, оцу хаза гӀиллакхаца дӀагайтина вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен дахарехь. Шена дерриге и дин ислам динур рахьма, الإسلام دين الرحمة. Ислам дин а, и дин а хьан къинхетам бу. Элча, Делан салам хуьлда цунна, цкъа а гӀел ца велла, я кӀад а ца велла, оцу собарца, فاصبر صبرا جميلا. Шен собар, хаза собарца чекхваьлла и. Керста велахь, жуьгти велахь, дин дерг велахь, доцург велахь, бусулба велахь, Ӏовдал велахь, хьекъал долуш велахь, муьлхха а Ӏилма долуш велахь, доцуш велахь, муьлххачу агӀош волуш, массо а адамашца юкъаметтиг ларуш, юкъаметтиг ша хила ма-веззара, вайн масал долуш дӀавахана вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дала Къуръан чохь вайн масал гайтина ву и: «فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل». Кхин болуш болу пайхамарш санна собар долуш чекхвала боху. Иштта ИбрахӀим пайхамар тӀера, Нухь пайхамар тӀера, вай хьадийцачу дерриге собарца шайн дин Дала бохуш дерг, шайн АллахӀан муьтӀахь хилла, шайн Ӏамал-Ӏибадатца, шайн дерриге дӀакхачийна цара шайна тӀехь долуш долу Ӏалашо, амма кхидӀа дерг АллахӀехь ду шадерриге. Элча, Делан салам хуьлда цунна, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу аятанехь хьаьжча, «أوذي موسى», боху, «بأكثر من ذلك فصبر». Ну, шеначул чӀогӀа хьийзина-кх боху Муса-пайхамар, делахь собар цуьнан чекхваьлла и. Дуьхьалонаш, иштта дуьхьалонаш ца йина цо царна, амма собар цуьнан, гӀиллакхаца цуьнан дӀагайтина цо ша. Иштта Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен гӀиллакхаца, гӀуллакхаца дерриге массо а агӀор шена тӀебиллина болуш болу болх кхочушбеш чекхваьлла и. Цо хӀаллакбе бохуш доӀанаш ца дина. Иштта царна шайна тӀедиллина долуш долу кхочуш, хӀора муъмин стаг, Делах тешаш волуш, элчанах тешаш волуш волу стаг, оцу пайхамаргара хьаоьцуш волуш волу стаг собарца чекхвер ша молчу шен волчу меттехь. Ша бахьана долуш умматанна а, шен къоманна а зулам дийр дац цо. Вай тахана цхьаболчара олу, хӀун яхь дина шен меттигах а, шен эрасах вер вуй, хӀун яхь дина Дала деллачу шен балхах вер вуй, вай цхьаьна дех кхоьруш дац цунна. Вай бохуш дерг уммат, Мухьаммад умматан зулам ден долуш долу, зулам хин долуш долу, хьуна зуламаш ма де боху. Тахана хьо камикадзе варах, хьо шахӀид хир вац хьуна, хьо тахана цхьана нахана ахь болх, хьо цхьана нахана ахь кара рычаг ю дӀалуш ерг, ахь цхьана нахана дийца хӀума ду ахь доккхуш дерг, тахана цхьаъ газет дӀакъевлиний, цхьаъ тахана и дуьйцур дац аьлла, цхьаммо цхьаъ юхаваьллий, ца ваьлла, тахана ахь беш болуш болу зе а, пайде хьажа, хьо дукха вахарг, сан ваша, сан йиша, эхь беш болуш болу пайда, эхь дуьйцуш дерг а хьажа, тӀаккха эхь лелош долуш долу хӀума а, хьайна тӀедогӀуш долуш долу хӀума а, нахана тӀедогӀуш долу хӀума а, оцунах зе, пайде листа. Ма вайта хьо цхьана дерг использовать. Тахана вайнех волуш волу стаг муьлхха а цхьана меттехь а, хӀара санна долуш долу хӀума меттехь оцу юккъехь нисвелчи, оцу шина пенан юккъехь нисвелча, и шина пено гӀарт чӀоле Ӏовдий воьсий, са хьаладоккху вуьту. Цхьаъ кӀелхьарваьккхина метте дийна хьалаьцна меттиг буй вай хьовсийша. Тахана вай цундела боху, вай боху аренца а, вай цӀахь массо а меттехь вай 1 процент дацара, уммат Мухьаммад, Делан салам хуьлда цунна, цунна хьалха. Амма вай ваьш, вай ницкъ кхочуш дерг бен, вай дан йиш йолуш дац, кху совнах вай далур дац. Вай тахана ма хилийтийша вай оцарна юккъехь, царна дӀасакхийсам. Буьрках ловзуш хьен, оцу буьрках, оцу буьрканах беттабалар санна, дерг вайн ма детталийтийша. Вай цхьа кӀезиг къам, цхьа гӀийла къам дара вай, вай кхозлагӀа дакъа хӀаллакьхиллера вай. Тахана хӀаллакьхуьлучуьра, цхьана наха использовать дечуьра совцуш дацара вай. Тахана иза дуккха йоцу оцу жин дижонехь хилла долуш гӀуллакхана, хӀара жеша шу дукха дахарш ма леладе, шу ницкъ гайта ма гӀерта, шу ницкъ гайта, хӀара тахана хӀокхара шен долгий, долгий иза ловуш хилар ю шуна. ХӀара хӀуманаш кхуза тӀехь цара шуьга шайн луъург леладойтур ду шуна, амма гӀовгӀа тӀаьхьаер ю шуна, зулам тӀаьхьа шуна тӀаьхьа тӀедогӀур ду шуна, хӀоранний, цигахь мел хиллачарна, кхечарна чудогӀур ду шуна аьлча, ша хӀора цхьаъ а суна неӀалт кхайкхош, со хӀума йоцург, со каблучник йолуш хилар. Цундела шайн уггаре хьалханиг боху шуьга, Ӏелимчу нахе аша ла ца догӀу уггаре хьалха шу дукха дахарш, шайн уллера, шайн да велахь, деда велахь, нана елахь, ненан елахь, шайн уллерчаьрга ладогӀахьара аша. Цаьрга бохург ладогӀахьара, элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь бохура: «البركة مع أكابركم». Шаьш использовать ма дайтахьара, и шайх гогалах ларлахьара шу, и шайх гогало шуна дика пайда бахьар бац шуна, шу дукха дахарш ларло. Шаьш использовать ден долуш долу хӀуманна тӀехь ларло. Дала Къуръан чохь: «لا تزر وازرة وزر أخرى», цхьаммо кхечун мохь дӀахӀор бац боху, один за другого не отвечает. Тахана къомо заплатить дан дуьйладелча, хала ду-кх и тахана. Къам, тахана вай неӀарш кегош, вай уьш чулелха а дуьйладелча, вай бераш стресс хилла, цомгуш хила а дуьйладелча, тӀаккха вай нахана дерг и хьан дӀадоьдуш, цхьа хӀума дӀадоьдуш ца хилча, тахана аса сайн дац шуна дуьйцуш дерг, зерг къам ду шуна дуьйцуш дерг, къоман хуьлуш долу зе а ду шуна, зе а пайда бу шуна вай буьйцуш берг а. Цунна хӀума дац шуна, уггаре хьалхарниг хӀо метте хӀара екуш йолуш йолу бат, сайн, са ца йина, сайн чохь йичи а волу шу со. Вац шуна ас, со сайн ойла еш вац шуна. ХӀора цхьаъ, хӀора цхьаъ, валлахӀи, биллахӀи, АллахӀ Дела теш волуш, шу доьзална а, шуна бен кхин диканиг бен дац шуна. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: «الدين النصيحة. الدين النصيحة». Дин насихьат ду шуна боху. Цундела шуна Дала бохучу ва пайхамар бохучу тӀехь тахана хӀора меттан, لكل مقام مقال. ХӀора меттана шен алар ду шуна, хӀора меттана шен хьукам ду шуна. الفتوى العام ду, فتوى الخاص ду. ХӀора шен фатва де долуш меттиг, цхьана Ӏелимчу стаго тахана хӀара санна долуш долу хӀума. Дала Къуръан чохь: «ولا تلقوا أنفسكم إلى التهلكة». Шайн синош хӀаллак ма дойла боху Дала вай Къуръан чохь. Ма хӀаллакде шайн, ма кхоссало хьо, ахь бина болуш болу пайда, ахь дина долуш долу зе, ахь дика долуш, ша дерриге дуста воьлчи, тахана оцу шина агӀор терзан тӀе Ӏелимчу нахе бен бахкалур дац, шуна цхьаъ бен ца го, вайна шиъ сторона го, дерриге го, Тахана вай уггаре бу бохуш болуш болу къонахий дӀа а бахийтина, хийла нана елхи вай, хийла да велхи вай, деда тахана экран хьалха а хиъна, велха охьахаий ахь, хьо шахӀид хила ваха, хӀинца хьуна тӀаьхье кхин берш богӀур бу-кх, ткъа Ӏовдал нах бевр бу-кх хьуна тӀаьхье кхин шахӀид хила. Цундела хьайн нах белхи ахь, хьайн къоманна зулам ди ахь, Мухьаммад умматан цхьана меттехь бина пайда а ца го хьуна, Ӏелимчу наха боху шуна и шу дукха дахарш. Вай тахана паччахьашка а дӀадала деза, паччахьашка а ала деза, министерство а ю, внутренних ю, иностранных ю, дерриге политикаш бу, баккхийчу Ӏелимчу нахе цаьрга дӀадала деза, хьо санна болуш, со санна болуш, кегийчу нахе, берашкий кара а дуьсуш, вай использовать деш хӀора сан. لزوال الدنيا أن تقتل مؤمنا متعمدا. Ахьа дуьне чохь дерриге цхьа, ахь ца хьаладоккхуш долуш долу цхьа са, дерриге дуьне мах болуш болу къонахий вай тахана хӀаллакьхуьлуш лаьтташ бу. Цундела вай бохуш дерг хӀун ду? ХӀораммо баккхийчаьрга ладогӀахьара аша, кегийчара шайн вовшийн уллехь хьо хьаьнца. افعل ما شئت كما تدين تدان. Ахь хьайн луъург де, эха динчунах ахь жоп лур ду хьуна, ахь жоп хьуна хир ду хьуна. Тахана дехьара цхьаболчарна лууш дерг ма дац. Тахана хӀора паччахьна вовшахкхета, царна дан къамел дан меттигаш ма баха вай. Вай юкъахь, вай ваьш бахьана долуш ма де и зуламаш, ма де боху вай, вай ваьш бахьана долуш использовать ма дайта шу дукха дахарш. لا يلدغ المؤمن بجحر واحد مرتين. لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. Ша цхьана Ӏуьрга пӀелг къовзийна Ӏоьттина, шозза ша оцу Ӏуьрга а Ӏоьттина, ша шозза къовзавайтар вац боху. Цундела вай бохуш дерг хӀун ду? Массо а агӀора собарца чекхдовла. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, цхьана меттехь омра ца дина хьуна шен, ша хьахийнчу меттехь ве аьлла. И аша далуш долуш долу доводаш, уьш а, хӀора шен меттигехь ю шуна и доводаш ма яьлли цхьаболчу болчаьрга, вай тахана цхьана а суьйличо, цхьана а нохчичо, цхьана а такфиристо я каратисто вай использовать дан гӀуллакх долуш дац шуна. Вай, دين الإسلام دين الرحمة, дин ислам и къинхетам бу шуна. Тахана керст велахь оцу стаге цийний, цуьнан керстал цунна ду, амма хьоьгахь хьан гӀиллакх хила деза, адамалла хила еза, бусулбалла хила еза. ХӀокху метте керст пачхьалкхе хьа а веана Ӏаш ву хьо, ахь договорённость дина хӀокху пачхьалкхе дац ца дечу хенахь хьуна Ӏелимчу наха, дуьнен чохь вовшаш болчу Ӏелимчу наха хьуна хьааьлла, хьоьга хьадуьйцуш ду дин ислам чуьра, ахь куьг таӀийна, хьо оцу пачхьалкхехь церан закон лардеш, хьайга ламаз ма де, марха ма кхаба хьоьга ца бахахь, хьайн закон лардеш Ӏан везаш ву хьо, иза Ӏилман чохь Ӏелимчу наха бохуш ду хьоьга, вай хаза гӀиллакхацийний, вай нохчийн Ӏадатцийний, хьо чу веанчу хӀусамера оцу чун чу бехлур вац хьо боху. Хьайна хӀусам елла йолчу оцу хӀусам чохь, оцу цуьнан чунехь бехлур вац хьо боху. Вай тахана оцу меттехь, ваьш Ӏаш долчу меттехь, ахь деш долуш долу зулам, ахь деш долуш долу дика, шадерриге хьо, ахь къам представить деш ду хьуна, ахь къам подставить деш ду хьуна, ахь къам хьаладоккхуш ду хьуна, ахь къам охьатаӀуш ду хьуна, ахь Мухьаммад умматана ахь зулам ду хьуна деш дерг а, хьо хьайн волчу меттигехь хьо лар ца лахь, ахь хьо цхьана нахе использовать вай. Цундела пайхамаршка Дала деш долуш долу омра, Юнус пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, къоман оьгӀаз вахана даӀват дечу хенахь, къоман оьгӀаз вахана дӀавоьдучу хенахь, цунна Дала боху: «فاصبر لحكم ربك». Собаре хила боху хьайн АллахӀ субхьанаху ва таӀала, хьайн решени ю, хьайн барт тӀехь, еш йолчу решени тӀехь, хьан хӀукму тӀехь. «ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم». Ма хила хьо боху, Зуннун, Юнус пайхамар ву иза. И санна ма хила боху, оьгӀаз а вахана, холчу хӀоьттина, сингаттаме дӀавахана волуш волу Юнус пайхамар санна, собарца чекхвала бохуш долуш долу маьӀна ду вайн. Цундела вай бохуш дерг хӀун ду? «ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين». Баккъалла элчане боху Дала субхьанаху ва таӀала, хаьа хьуна, хьо холчохь вуйла а, хьо саготта вуйла а, баккъалла АллахӀан Ӏамал-Ӏибадат деш, сужда деш болчу нахаца хаза тобанца хуьлийла хьо боху.